Dyma ganllaw cyflym ar sut i gwblhau eich gwiriadau yn ystod y tymor ar gyfer Cymwysterau Galwedigaethol a Thechnegol. Mae gwiriadau yn ystod y tymor yn wiriadau gorfodol cyn i'r prif gyfres arholiadau ddechrau. Maen nhw'n cadarnhau bod pob dysgwr sy'n disgwyl canlyniadau wedi gofrestru'n gywir bod canolfannau wedi cyflwyno data cywir. Felly i ddechrau, dangen i chi fewn gofnodi i wefan Porth Cybac ac o'r ddewislen ar frig y dudalen ar yr ochr chwith, dewiswch cofrestriadau ac ymrestriadau ac yna canlyniadau CGT ar amser. Ar y dudalen hon, fe welwch chi'ch ffurflenni datganiad yn y panel ac os byddwch yn sgrolio i'r gwaelod o dan taflenni data, byddwch chi'n gweld y deinlen sydd angen ei gwirio. Cliciwch ar y cyswllt i lawrlwytho'r ffeil. Os na allwch weld yr hysbysiad lawrlwytho ar frig y dudalen ar yr ochr dde, gwiriwch eich ffolder lawrlwythiadau. Nawr, dylech chi allu agor eich teimlen Excel i wirio cofrestriadau pob ymgeisydd. Gallwch wirio pob cymwyster drwy glicio drwy'r tabiau ar y gwaelod. Nawr, mae angen i chi wirio a yw'r ymgeisydd wedi gofrestru ar gyfer yr uned neu'r bydran gywir. Bydd y dangosyddion canlynol i'w gweld ar y deinlen ar gyfer yr holl ymgeiswyr sydd wedi cofrestru. Cash in entered, no cash in entry but eligible to cash in, ac yn olaf, current units or units entry not eligible to cash in. Ar gyfer Cymwysterau T-levels, mae'r dangosyddion ychydig yn wahanol ar y deinlen, felly bydd gennych chi cash in entered, current units, units entry only, ac yna registrations but no entries, felly mi fydd angen i chi wirio'r rhain. Rydym yn argymell un gwiriad teimlen ychwanegol gan fod rhai cymwysterau fel tystysgrifau a diplomau lefel 3 cymhwysol yn ei gwneud yn ofynnol i ymgeiswyr lwyddo ym mhob uned i ennill canlyniad cymhwyster cyffredinol. Bydd y deinlen data yn nodi os oes gan ymgeisydd radd U flaenorol sydd wedi effeithio ar y canlyniad cyffredinol. Bydd yn nodi wrth ochr gwybodaeth yr ymgeisydd pa uned a bydd cadarnhad yn dweud yes, mae angen i chi ei wirio a chyfrestru i ail sefyll. Os ydych chi'n gweld no candidates ar y deinlen, mae'n golygu nad yw'r dysgwyr wedi cofrestru. Os oes dysgwyr ar goll neu wedi cofrestru'n anghywir, gwnewch eich newidiadau drwy'ch dull cofrestru arferol ac ar ôl 72 awr, gwiriwch eich cofrestriadau byw eto. Mae gwirio'ch cofrestriadau ar wefan Porth yn syml iawn. Ewch i'r ddewislen ar frig y dudalen ar yr ochr chwith, cofrestriadau ac ymrestriadau, ac yna gallwch ddewis cofrestriadau ymgeiswyr neu cofrestriadau ymgeiswyr yn ôl pwnc. Cliciwch ar hwnnw, dewiswch o'r gwymplen a chliciwch trosolwg yn ôl pynciau a bydd eich ymgeiswyr yn ymddangos yma. Dylech chi fod yn ymwybodol, ni fydd y teimlenni data yn ardal canlyniadau Cymwysterau Galwedigaethol a Thechnegol yn diweddaru'n awtomatig ar hyn o bryd. Unwaith y byddwch chi wedi gwblhau'r gwiriadau i gyd ac mae popeth sydd wedi gynnwys yn y teimlenni data yn gywir, mae angen i chi gwblhau'r ffurflen datganiad pennaeth y ganolfan. Ewch yn ôl i'r dudalen lle mae eich teimlen wedi lleoli a chliciwch ar y blwch glas i gwblhau'r ffurflen. Rhaid i'r ffurflen hon gael ei chwblhau gan bob canolfan sydd â chofrestriadau ar gyfer Cymwysterau Galwedigaethol a Thechnegol unwaith rydych chi wedi gwirio eich cofrestriadau. Ar ôl i chi gyflwyno'r ffurflen, byddwch yn derbyn e-bost cydnabod i'r cyfeiriad e-bost wnaethoch chi roi ar y ffurflen. Ac yn olaf, os oes gan eich canolfan gofrestriadau ar gyfer dyfarniadau technegol a galwedigaethol, rhaid gwblhau'r ddwy ffurflen. Y ffurflen datganiad rheol derfynol Cymwysterau Galwedigaethol a Thechnegol, a'r ffurflen datganiad gwiriadau yn ystod y prif dymor ar gyfer Cymwysterau Galwedigaethol a Thechnegol. Ar gyfer canolfannau'n Lloegr sydd â gymrestriadau ar gyfer Cymwysterau T-level, mae rhaid gwblhau datganiad cofrestriadau T-levels ym mis Ionawr a mis Mehefin yn unig. Diolch am wylio'r broses gwirio yn ystod y tymor. Am ragor o wybodaeth, ewch i cybac.co.uk neu siaradwch eich swyddog arholiadau.